Salam alaikum. Bon, j'ai décidé de faire ce live concernant la vaccination. C'est de notre devoir de sensibiliser les gens, et c'est tout à fait légitime d'être réticent et d'être prudent. الناس من حقها تكون خايفة وهيبة وعندها أسئلة. Ils se posent des questions que je trouve que c'est des questions pertinentes. جدوى اللقاح، خطر اللقاح إلى آخره. Cette défiance, cette méfiance ماهيش غير في الجزائر ولا في إفريقيا. نلاحظوها حتى في الدول المتطورة وين une personne sur deux soulève des inquiétudes. يعني من بين شخصين هناك شخص آخر يطرح التساؤل، حتى في الدول المتقدمة، حتى في أوروبا، حتى في الولايات المتحدة، وهذا سي جوستيفيي، من حقهم يطرحوا تساؤلات. لكن أنا نظن باللي هذا لو بروسيسوس دو فاكسيناسيون في الجزائر متأخر لأسباب. من بين هذه الأسباب ممكن y a pas de campagne de sensibilisation، ما كانش حملات تحسيس اللي تجاوب الناس. Il y a aussi en contrepartie une campagne anti-vaccination، يعني كاين une campagne de vaccination et en parallèle il y a une campagne anti-vaccination, c'est-à-dire par des gens surtout sur les réseaux sociaux, Facebook, Instagram, Twitter, وين نشوفوا des contenus assaillants, des gens qui assurent sur la nocivité de la vaccination. نحير نشوف الناس يأكدوا يقولك نو ما ديروش لو فاكسان، أو il fait patati patata، راهو كاينة حاجة تلصق لهنا، داروا une puce راح يقتلك après 2 ans etc. C'est un contenu farfelu، il est infondé، ما عنده حتى معنى. ناس تهدر باش تهدر، وهذه غذات، c'est-à-dire غذات الخوف لدى الناس. Eh ben, c'est de notre devoir de sensibiliser des gens et de remettre les pendules à l'heure. D'abord, on va remonter un peu dans l'histoire. هاد الأمراض، les pandémies الأوبئة والأمراض المعدية إلى آخره ماهيش جديدة، كانت في القرون الفارطة. Il y avait, on va prendre comme exemple la variole، المرض الجدري، qui est une maladie très contagieuse et mortelle et qui s'est répandue le siècle passé. Elle a fait des ravages، la variole في الخمسينات في الربعينات راه fait des ravages. ممكن ثاني قبل الربعينات وين il y avait des détracteurs. التاريخ يعيد نفسه، c'est-à-dire il y avait des gens اللي قال لك ما نديروش لا فاكسيناسيون، سي كوا سو فاكسان لا، وقتها تنحات الوباء تاع لا فاريول. on a pu éradiquer cette maladie. On a pu éradiquer cette maladie après une campagne de vaccination massive اللي دارت بين الستينات السبعينات نظن إلى 1980 باش قدرنا نقضيو على لا فاريول اللي هي ثاني دار دي رافاج و y avait des millions de décès في le monde. C'est des millions de décès في le monde. Ce qui a mis fin à cette pandémie, c'est la campagne de vaccination, ni plus ni moins. La même chose pour la polio chez les enfants, c'est la vaccination. La même chose pour la rougeole, la rubéole. Bon, pour la rougeole, on va prendre un exemple, la rougeole. أنا هذا حضرت له بصفتي راني نخدم في مصلحة الأطفال. En 2017, il y avait une campagne قال لك voilà le vaccin de la rougeole جاي من الهند il fait des effets secondaires وما ديروش لا فاكسيناسيون. آخر الناس تخوفت ما داروش لقاح الأطفال. وش هي النتيجة؟ بين 2017 18 و 19 les services de pédiatrie étaient engorgés par des enfants atteints de rougeole. Il y avait même des rougeoles compliquées, il y avait même des décès. على باسكو الناس ما دارتش تلقيح نتاع لا rougeole. يعني هذه هي c'est-à-dire التاريخ يعيد نفسه، صارت في الماضي ورانا نشوفوا فيها في الحاضر. وكما قلت يعني الناس سي جوستيفيي، ils se posent des questions، يحبوا يعرفوا، عندهم دي كرانت،
حنا نبينوا لهم c'est quoi d'ailleurs c'est quoi un vaccin, c'est quoi la vaccination. Ils vont vous injecter هذا le vaccin واش يدير les cellules mémoire خلايا الذاكره تتعرف عليه باش في حاله اخرى وين راح يكون صادر لانفيكسيون لا كوفيد راح يتعرفوا عليه بسرعه وتكون ردة الفعل سريعه وشديده. c'est-à-dire ما تكونش هذيك لا فاز دو لاتونس وين لو فيروس راح c'est-à-dire il va se propager وتكون عندنا دي بنوموني سيفير دي فايونس مولتيفيسيرال ما نقدرش نتحكموا فيه. هذه هي فائده لا فاكسيناسيون. حاجه اخرى حنا في الطب l'approche scientifique واش تقول il y a toujours هذا le principe de bénéfice risque, le rapport bénéfice risque, c'est-à-dire le bénéfice كي نديروا لا فاكسيناسيون واش هي الفايده و لو ريسك c'est-à-dire كي ما نديروش لا فاكسيناسيون واش هي الفايده واش هو الخطر بلوتو. هذا هو لو رابور bénéfice risque. le risque il est là c'est-à-dire le risque il est là. حنا رانا نشوفوا في ناس اللي راهي ماتت بلا لا فاكسيناسيون الاف اللي راهي ميته بلا لا فاكسيناسيون. لو ريسك il est là on l'a constaté. le bénéfice كيف نعرفوا le bénéfice il y a des observations prometteuses c'est-à-dire il y a des cas où il y a حالات وين شفناها في دول اللي تقدمت في مجال التلقيح. نهزوا على سبيل المثال عطيت الاكزومبل لي زيتازوني وين أكثر من 50% من السكان تلقاو اللقاح في الولايات المتحدة. عندنا دي زوبسيرفاسيون بروميتوز لي دوني واش يقولوا لو نومبر دو ديسي ا نيتمون ديمينيو يعني نقصوا حالات الوفيات. هذه يسمى الدول اللي تقدمت في ميدان التلقيح رانا نشوفوا باللي الحالات الحرجة ولا الحالات الوفيات راهي نقصت بصفة يعني دون فاسون باينه. اوكي لي فاكسان اللي عندنا حنا في الجزائر عندنا لو سبوتنيك، عندنا لو سينوفاك، عندنا سؤال جو في ريبوندر ا سي كيسيون معليش. عندنا لو سبوتنيك، عندنا سينوفاك، عندنا لاسترازينيكا. Pour le Sputnik, c'est un vaccin russe. Bien que ما عندوش l'autorisation في أوروبا، يقول لك موش مسوق في أوروبا، ممكن لاعتبارات عديدة، ممكن سياسية، ممكن d'autres considérations. وش هو chose est sûre، il y a une revue scientifique qui est très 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 réputée، c'est The Lancet هذه، فيها des chercheurs indépendants. fait une étude قال لك باللي le vaccin Sputnik il est efficace à 91,6%. c'est quoi l'efficacité؟ يعني من بين 100 حالة، من 100 شخص اللي يتلقى التلقيح هناك 91.6 ما داروش دي فورم سيفير، ما داروش حالات حرجة. كي نقول ما داروش حالات حرجة يعني يا با دو ديسي. ممكن تتلقى التلقيح وتفوت عليك une forme très légère، une forme asymptomatique، ولا ما تفوتش عليك ما يكونوش دي فورم سيفير اللي يديو للوفيات. هذه سي اون ايتود اللي ظهرت في مجلة علمية ذات سمعة ذو لانست، ماهيش مجلة c'est-à-dire ils ont prouvé que Sputnik il est efficace à 91%. La même chose pour Sinovac, à un degré moindre Sinovac. Pour AstraZeneca. AstraZeneca, c'est un groupe pharmaceutique suédo-britannique. هناك حالات تاع تخثر الدم، يعني من لي زيفي سيكوندير شو حالات تري رار، سي حالات قليلة جدا. اون ايتود دو كا فات في هنغري قال لك من 3 ملايين حالة لقاح كاين 5 حالات فقط اللي كيون ديفلوبي سي ترومبوز، تخثر الدم. يعني 5 حالات من 3 ملايين حالة اللي لقاو عندهم دي ترومبوز. هذا في لو فاكسان استرازينيكا 5 حالات من 3 ملايين حالة، سي دي كا تري رار.
وهما يعني في الغالب ما ينصحوش به لي جون، c'est-à-dire c'est des cas لقاوهم des jeunes moins de 50 ans. C'est-à-dire généralement moins de 50 ans ما ينصحوش بالفاكسان استرازينيكا. هذه عندنا سبوتنيك، عندنا سينوفاك، عندنا لاسترازينيكا. Pour le vaccin Pfizer, bon, ماهوش مسوق عندنا في الجزائر donc on va pas détailler trop. يقول qu'il y a le danger de modification du génome humain, le vaccin Pfizer. Bon, il y a des études récentes qui ont قال لك ما كانش منها le danger de modification. Donc مانيش راه نحكيو عليه بزاف لانه ماهوش مسوق في الجزائر. حنا في الجزائر عندنا لو سبوتنيك، عندنا لو سبوتنيك، عندنا لو سينوفاك، عندنا لاسترازينيكا. هادو هما لي فاكسين اللي كاينين في الجزائر. هذه هي دونك واش نقول لكم انا، حالات الشيء التجربه اللي كاينه في الولايات المتحده الي لا، لو كونسا الي لا، il y a des observations prometteuses. Le nombre de décès a nettement diminué شي ملاحظ après la vaccination. من التاريخ جميع الأوبئة les pandémies, les maladies contagieuses, on a pu éradiquer ces maladies-là via le processus de vaccination. On n'a pas une autre solution. On n'a pas une autre solution, c'est la solution unique. Tu ne vas pas rester confiné toute ta vie في الآخر في الدار. quand même الناس لازم تعمل، الاقتصاد لازم يمشي، الناس لازم تخدم. يعني pour accélérer le processus de الآخر il faut la vaccination. وكي نقول la vaccination الابحاث راهي جارية. Il y a des mutants, il y a des variants. مش معناها tu vas être vacciné une fois c'est bon. Non. Il y a toujours des variants, il y a toujours des mutants. Qui met le vaccin de la grippe chaque année, un vaccin selon le profil épidémiologique. Quand il y a des mutants, des variants, chaque fois ils font des vaccins et il y aura une vaccination, a priori il y aura une vaccination, c'est-à-dire régulière. ممكن كل عام ولا كل 6 شهور ولا كل عام راح تكون une vaccination régulière. هذه هي. الناس يتكلموا على اللقاح، وقتها تلقح اللي عنده أمراض. هي قبل اللقاح tu vas faire une visite pré-vaccinale. راح يشوفوك أطباء. كاين دي contre-indications de la vaccination. أمراض، كاين أمراض معدية اللي متخليك تأجل تلقيح. de toute façon il y a des visites pré-vaccinales. هما يقولوا لك اسكو تلقح هل في الحين ولا la vaccination va être différée. Ok, هذه هي. De toute façon, finalement, se faire vacciner ou pas, c'est à vous de choisir en votre âme et conscience. On recommande aux gens, surtout les sujets âgés, les sujets ayant des comorbidités, عندهم أمراض كيما أمراض مزمنة، on recommande de se faire vacciner. فهمت؟ ما يستناوش. surtout الناس اللي عندها أمراض مزمنة ولي سوجي âgés، الناس اللي عندهم مناعة ناقصة. هذه هي. ونتمناو سي دو نوتر دوفوار دو فو سونسيبيليزي. ونتمناو قدمنا ولو قليل من التوضيحات، وإن شاء الله نتجاوزوا هذه المرحلة الخطيرة بسلام. والسلام عليكم.